natin may kanota tangal daw nga mobile vaccination na iti na nakabalang init ang sa katadong panagitay mabatunaan nga taga-bawang laudyon. Iti mobile vaccination tatangal daw at dati nabukal nga tanlo nga team bombo ansilin nga mapangariti na dumang barangay. Iti team 1 kat destino sadyay Karmay bawang laudyon particularly Karmay covered court kan nagiti mabakunan din atoy kad nagitay first dose bombo ansilin nga nagitay rataangan kastamatan nagiti pay daduma bombo ansilin nagiti agapo iti barangay Bawanta kan kastamatan nagiti kabagibang beton nga barangay iti team to may basa report kat maidistino kan ang tulong da bombo ansilin sa barangay Kabisilan iti iling bawang laon particular iti barangay hall iti nadakabat balang nga barangay first dose badlaang datoy bombo ansilin kritay natangan asabatan nga iti team 3 bombo ansilin kat iti barangay Disoor particular iti Disoor wano iti multi-purpose hall iti nadakabat balang nga barangay nga dagiti maikan iti dati bakuna kadagiti badlang natangan first dose bombo ansilin ken kasabatan dagiti dadumapay itatambod lang daw bombo ansilin kat maiganmat pay iti sabaling panagbakunaan sa badlang iling bawang laudyon adamot ti tanlo nga lugar dagiti nadakkel nga pakaiganwatan iti panagbakunaan iti site 1 bubal sila iti bawang gymnasium alas 8:30 iti agsapa para iti first dose bombo ansilin ken dagiti babakunan ti datoy kadagiti pediatric population iti site to kat may ganwat sadyay Philippine Red Cross Bakuna Center Paringaw Rotary Club bombo ansilin kat datoy may ganwat iti alas 9 itatang agsapa aging ganang mailapas kadagitay may kanito iti bakuna kadagitay first dose bombo ansilin kan nakasabutan dagitoy kadta na dumadumang sektoran dagitay mabakunan iti daytoy nga lugar kan iti site 3 babaan sila iti barangay Payokpok particular iti Payokpok covered court iti alas 9 agsapa ang iti alas 11:30 iti tingat daw para iti first dose dagiti mabakunan sila to dagiti nakapag-schedule bombo ansilin nga nadumang sektor iti alauna 30 aging ganat ti may depas bombo ansilin dagiti nadumapay nga pediatric population ken dagiti naka-schedule budlang nga mabakunaan uno dagiti nakapag-parehistro bombo ansilin. So, mabserbaran tayo dito iling bawang laudyon kat napaspas iti panagbakunaan at tabang sila nga lugar nga dating pagkaganwatan ti panagbakunaan kat datoy may kaganwatan nga mobile vaccination kada iti dubang barangay ito ili nga bawang laudyon kat maipanpanawagan kada ito bapan nagpabakuna itatangal daw nga kasapulan nga sumurot dalap tayo iti maipatumpal nga guidelines karunan na bubaan sila iti panagsuotan iti face mask, face shield, iti pinakabsalban iti social na distancing. Ken may pagkakitay ang pabakuna nga magitungod da iti bukod da nga ballpen, iti valid ID, bubaan sila ken kasabutan na kitay pay daduma nga may-require iti panagbakuna. Dagito isampay nga nabakunan dito ili nga bawang La Union. Bombo dahil sa pagbabansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Pasta Radyo, Bombo.